Y nod ni fel staff yw darparu amrywiaeth o fodiwlau sy'n cynnig sgiliau academaidd, ymarferol a throsglwyddadwy. Mae'r cymuniad na'n fodd o sicrhau y byddwch chi wedi chi raddio yn barod i wynebu her byd gwaith. Wrth gynllunio'r cwrs, fe wnaethon ni greu panel diwydiant sy'n cynnwys cyflogwyr o faes y cyfryngau a chysylltiadau cyhoeddus. Mae aelodau'r panel yn ein cynghori ni ar gynnwys y cwricwlwm ac yn sicrhau bod ein darpariaeth yn adlewyrchu anghenion diwydiant. Un o'r aelodau yw Eryl Jones, rheolwr gyfarwyddwr Equinox Communications yng Nghaerdydd. Mae'n eithriadol o bwysig i gael panel y diwydiant fel rhan o'r gradd oherwydd dyn ni yn y byd busnes yn gweithio gyda cleientau cwmnïau mawr a bach yn ddyddiol. Dyn ni'n gwybod beth yw gofynion nhw a mae gofynion y cwmnïau yn amrywio. Aelod arall o'r panel diwydiant yw Matt Appleby, rheolwr gyfarwyddwr Goli Slater. Cwmni cysylltiadau cyhoeddus yw Goli Slater sydd â swyddfeydd ar draws Prydain, ond mae prif swyddfa nhw yng nghanol dinas Caerdydd, a hynny ers 1957. I think it's really important that industry is involved in the development of university courses, particularly in PR at the moment. PR is such a fast-moving and fast-evolving profession that it's really difficult for us who are doing it day-to-day even to keep on top of it. And I think it's really kind of it's a really forward-looking thing to do to get the academic world and the business world working so closely together. It can only be a benefit for the students, for the staff, and for us then as employers when those students are ready to enter the job market. Rachel Evans ydw i, dwi'n ddirprwy gyfarwyddwr cynnwys a darlledu yn Esbyrrec ac yn aelod o'r panel diwydiant. Dwi'n croesawu'r ffaith bod panel diwydiant yn bodoli yn Brifysgol Abertawe sy'n rhoi cyfle i ni sy'n gweithio yn y sector i gysylltu gyda myfyrwyr, rhai sy'n astudio ar gyfer eu graddau nawr a rhai fydd yn cael swyddi ac yn gwneud gyrfa dros dyn nhw hunain yn y diwydiant yn y dyfodol. Mae'r diwydiant yn le eithriadol o gyffroes ar hyn o bryd ac i raddedigion newydd mae yna gymaint o'i blaenau nhw. A mae'r sgiliau maen nhw'n mynd i ddyblygu ar eu cyrsiau yn y brifysgol yn mynd i'w paratoi nhw ar gyfer amrywiaeth eang iawn o swyddi yn y maes yma. A dyn nhw ddim yn goffod meddwl mewn ffordd traddodiadol rhagor fi'n credu. Dwi'n gweld bod yna alw cynyddol am raddedigion gyda sgiliau dwyieithog yn y sector yma a mae'n mynd i fod yn fantais o hyd i bod nhw'n medru gweithio yn y ddwy iaith ac mewn dau gyfrwng. Mae'r cwrs yn Brifysgol Abertawe yn mynd i roi sgiliau cadarn iawn i'r myfyrwyr a fydden ni'n annog nhw i hogi crefft o weithio a datblygu sgiliau yn y ddwy iaith fel bod hwnna'n rhoi nhw mewn sefyllfa gref iawn pan fydden nhw yn barod i chwilio am swyddi. Mae yna fanteision yma hefyd i'r myfyrwyr oherwydd bod nhw'n cael cyngor o ddwythyn ni fel arbenigwyr ar sut i greu ymgyrchoedd creadigol, gweithio ar y cyd gyda'r cyfryngau a beth sydd yn digwydd heddiw yn y sector oherwydd mae'r sector yn newid drwy'r amser.